بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан дӀахо Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара наькъа цхьацца оагӀонаш белгалъеш программа дӀахьоргья вай. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Овшанаькъан Адам. Адам, марша воагӀа. Марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Даьла раьза хилва. Адам, дӀаяхача программе оаха аз ма аллара дӀадодаьдар, оаха Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара цхьацца оагӀонаш белгалъе, тахан Ӏа белгалдеш воагӀаргдар сона, цун Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, наха цхьана къахетаме, кӀаьда-мерза хилар мишта дувц жайнашка белгалде вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала Къуръан чу «Рахьма» аьнна цӀи яьккхай цох, къахетам аьнна. Дала Къуръан чу йоах: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ва Мухьаммад, Ӏаламашта къахетам беш мара вахийтавац оаха, йоах Дала. Адамага, жинага, хьайбашка, хьайбашца, массадолча хӀаманца къахетаме волаш вайтав пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха сурату Тавба, тӀехьарча аятагахьа Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Шуга шун дегӀамегӀа волаш, шун къамагӀа волаш, шун мотт лебеш волаш, шо мо адам долаш пайхамар вайтав оаха шуга, йоах Дала, из ваьнна моттиг шоана йовза йовзаш. ТӀаккха «عزيز عليه ما عنتم». Дала йоах, шуга хало кхаьчачул тӀехьагӀа шоана, моллагӀа цхьа хало тӀакхаьчача, Элчана чӀоагӀа Ӏаткъ из. ХӀана? Нагахьа санна пайхамара хьадена долаш дола дин, пайхамара хьадена долаш дола дин царна, уж цунна тӀехьа ца базе, из адам тӀехьа ца дазе, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунах Ӏаткъам хул, хӀана аьлча нах жоьжахате шоай дегӀамаш чукхувсара. Элчана хала хул, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «حريص عليكم», йоах Дала. «حريص عليكم», шо нийсдара тӀехьа, шо нийсдара тӀехьа сутара ва из чӀоагӀа арадаьнна. ТӀаккха йоах Дала: «بالمؤمنين رءوف رحيم». Иман диллача нахаца رءوف رحيم ва из. رءوف яхилга شديد الرحمة, къахетам чӀоагӀа болаш вола Элча ва из. رحيم яхачох Ӏаламнаха маӀан даьккхад: «يريد لهم الخير», царна дикадар ловш ва из аьнна. Иман диллача нахаца чӀоагӀа къахетаме волаш, иман диллача нахаца чӀоагӀа къахетаме волаш, царна дикадар ловш ва из аьнна. Иштта пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цун къахетам бувцаш, из аят дайтад. ТӀаккха Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Джабира, Абу ХӀурайрата дувцаш долча хьадисагахь йоах пайхамаро: «مثلي ومثلكم». Сои шои сенах тара да аьлча, йоах, «كمثل رجل أوقد نارا», дӀа баьдеча цхьаннахьа аре арависсача, цӀи согий саго шийна вахьавала. Саго цӀи сагачул тӀехьагӀа, «فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها». ТӀаккха сийрда из цӀи йоагача метте кӀормацаш, мозий хьатӀаухкхаш, шоашта цига сердал йоландаь. Царна ха мича хов, шоаш дог деддий. ТӀаккха из цӀи сага волаш волча саго даггара уж кӀормацаш, уж мозий юхалелхаду, шоаш даггара цу саго цу цӀера го боахаш, шоаш юхалелхадеш, уж кӀормацаш, уж мозий Ӏочулегцача, дог деш Ӏочулегцача. Иштта пайхамара куц доаладаьд ший, ший уммата. «وأنا آخذ بحجزكم عن النار», пайхамаро йоах, юкъ тӀара иштта хьалувцаш, жожагӀатенах юхаузаду аз шо, йоах пайхамаро, «وأنتم تفلتون من يدي», са бер лелхаш жожагӀатен чулег шо. Из фу яхилга да? Шо цу жожагӀате чулегийтаргдоацаш, юхаузаду аз шо, са наькъа тӀара шо дӀадоале, кхыдолаш дола тилара наькъаш оаш харже, уж кӀормацаши, уж мозий цу цӀерал дӀачулегаш санна, даггара аз юхауздешехьа, са наькъа тӀара шо дӀадаларца са бер лелхаш жожагӀатен чулег шо, йоах вай пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслима дийца хьадис да из. Цхьаькха хьона Элчан лоалахо вахаш, цхьа Элчан гӀулакх деш, Элчан хьожаш, цун гӀулакх деш латташ жугти цхьа кӀаьнк хиннав. Дукха наьра хеза хезад из хьадис. Из цхьан дийнахьа цамогаш хинначул тӀехьагӀа, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунга хьажа вахав. Вахачул тӀехьагӀа пайхамара аьннад: «أسلم», иман дилла деза аьнна. Шахьадат доаладе, иман дилла аьнначул тӀехьагӀа из кӀаьнк юхе вагӀа йолча ший даьна бӀарахьежар йоахар. Дагавоалаш санна дий, фу деш бакъахьа да из яхаш санна. Дас аьннад: أطع أبا القاسم. Элчан мутӀахьа хила цо яхар хьадеанчул тӀехьагӀа вокхо иман диллар. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, аьнна, жугтий кӀаьнко иман диллар. Цул тӀехьагӀа велар из, йоах. Цигара дӀаараваьнна Элча дӀаводача хана: الحمد لله الذي أنقذه من النار. Хоастам ба-кх хьона, Веза хинна вола Даьла, из жожагӀатенах, из дош аларца кӀалхарваьккха, хоастам ба-кх хьона, яхаш, Элча, صلى الله عليه وسلم, саго иман диллар, из жожагӀатенах кӀалхарвалар, цун дунен чухьа а, ахартен чу а цун зе хургдолаш дола хӀама цунах ца хьокхадалара, из лоравара чӀоагӀа сутара хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта къахетаме хиннав Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта хиннад. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, хӀара бусалба саго оал-кх Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дукха веза сона, аьле. Бакъда цун сунната тӀехьавазар, цун суннат кхоачашдара, из кӀоадало я. Адам, вакаташ Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дукха везар сенца белгалдоал? Пайхамар дукха везар, صلى الله عليه وسلم, лоацца аьлча, иттибаӀаца да, Элчан тӀехьавазарца. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل, Ӏа дӀаала, йоах, ва Мухьаммад, Ӏа дӀаала: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ӏа дӀаала царга, йоах, шоаш Даьла дукха веза яхий оаш? ВаллахӀи, Даьла дукха веза сона яхаш, дов деш, утверждать деш вола саг вий, цу нахага дӀаала, йоах, шоаш Даьла дукха веза яхий оаш? قل إن كنتم تحبون الله, тӀаккха фу де деза оаш? فاتبعوني, сона тӀехьадаза. Дала хьавайта Элча ва со, шо нийсде аьнна. Сона тӀехьадаза, тӀаккха фу хургда? يحببكم الله, Далла дукха дезаргда шо. Вай Далла дукха дезаргда Элчан хьабена болаш болча наькъа тӀа, Элчан суннат тӀа вай дӀадолхе. ويغفر لكم ذنوبكم, Далла дукха дезалургда вай, цул тӀехьагӀа Дала вай къиношта гешт дергда. والله غفور رحيم, къиношта Даьла гешт деш ва, къахетаме ва, йоах Дала. ТӀаккха Хьасанул Басри, из воацаш кхы дӀахо хьалха хинна болаш бола салафу салихьаша оалаш хиннад: زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم الله بهذه الآية. ХӀанз вай Ӏодийша долаш дола аят дарий, шоаш Даьла дукха веза оаш яхе, сона тӀехьадовза, сона тӀехьадаза, тӀаккха шо Далла дукха дезаргда, шоана шун къиношта гешт дергда, шоана Даьла гешт деш къахетаме ва яхаш долаш дола аят. Из аят доссадаь, тхона Даьла дукха веза яхаш болаш бола нах Дала зийр уж, йоах, цу аятаца. Даьла дукха везе, Даьла дукха веза яхаш хьо вале, из аят Ӏодоссадаьд Дала, фу де деза Ӏа? Даьла Элчан тӀехьа ваза веза, тӀаккха хьо Далла дукха везаргва, тӀаккха хьа къиношта гешт дергда, Даьла гешт деш ва, къахетаме ва. ТӀаккха Даьла Элча дукха везар, Пайхамара деррига суннаташ-м саг Ӏомадаь варгвац. Ший низ ма кхоачча, صلى الله عليه وسلم, ший Ӏибадатагахьа, ший дунен вахаргахьа, ший Ӏибадатагахьа, ший низ ма кхоачча, шийна цхьа хӀама хьахазаре, Элчано мишта даьд ер, Элчано мишта аьннад ер, Элчано мишта де оалар ер яхаш, иштта хьона тохка-тохкаш да, вайна дукха хеза хургда-кх из, дий хьона, цхьаццаболчарна хеза хургда из. Салманул Фариси, цо иман диллача хана, пхиъ мозгӀара, цун чулатташ, царга хьожаш, царна Ӏунал деш, пхиъ мозгӀара цаӀ велча шоллагӀа вар волча водаш, Элча хьалха гӀерташ, мишта кхаьчав из Мадинате, чӀоагӀа цхьа дог делхадеш истори ма дий из. Саго шийна Дала хьона адам, хьайбашта юкъера хьакъоаставаь, хьо хьа а бенна, хӀама къоастаде, Дала шийна хьаькъал хьаденна хинначул тӀехьагӀа саг дин долаш дола хӀама тахка деза. Хьа дӀа тӀадувхаш дола барзкъа, хьа вахара, лелара, хьо тӀаховш йола машен, Ӏа бохам харжар дац из. Дин долаш дола хӀама шийгара хетар моттар саго де йиш яц, Элчано мишта даьд, Элчано мишта де оалар, Элчано, из юхе а волаш, из асхьабаша даьчул тӀехьагӀа Элчано инкарло йора, е из дӀачӀоагӀде соцадора дий, из даггара тохка-тохкаш Элчан суннат Ӏомаде деза саго. Аравоалаш, азкараш Ӏомае, аравоалаш: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ӏуйранна кхозза ала, сайранна кхозза ала, дуккха хӀамаш ма дой. توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا, аравоалача хана из оал. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. ЦӀагӀа хьачувоалача хана, дукха я-кх уж азкараш. Бетта Ӏа цхьа зикар Ӏомадой, бетта Ӏа цхьа зикар Ӏомадой, цхьацца мух мара ма чуб уж, Элчан суннат хьадергва хьо, Дала уж азкараш Ӏомаярца Дала царех бахьан оттадеш лораву хьо. Цхьа зикар дийшаре, Дала лораваь ва-кх хьо цу дийнахьа. Ши зикар дийшача, кхы а чӀоагӀа лоравенна ва хьо. Кхо зикар Ӏа дийшаре, кхы а чӀоагӀа лораваь, Ӏа дукхагӀа Ӏамал деш, воча хӀамах Дала лораваь лела ва хьо. Элчан суннат саго Ӏомаде деза, хетаре, шийна хетаре, шийгара дагадохаш дола хӀамаш дита-дита, эггара хьалха дин долаш дола хаттар хьаэттача, сага керта чу отташ йола вопрос хила еза, Элчано мишта деш хиннад ер, мишта де оалаш хиннад. Из Ӏомадеш цу тӀа саг дӀаводе, Цу саг дӀаводе, из иттибаӀ из ма дий. ТӀаккха хьона Даьла Элча дукха веза сона яха деза, цхьа уже хьайна дукха везилга хьахайта Ӏа. Хьай Ӏамо веза, хьай белха. ХӀа, царна хьай, да, дунен чухь дий, хьона дукха везаш вола саг моллагӀа, хьона дукха везаш вола саг ва дунен чухь, Даьллахьа, аьнна хьатӀавена, моллагӀа кхычо бехк баьккхача хӀама гӀалца, цхьа хьона, из хьа йистхилча хьо, сов чӀоагӀа цох эхь хийтий, цӀе луш волаш вола саг ва хьатӀавена, е хӀама доал хьо, дӀадаккха дезар Ӏа из аьлча. Хьо мо адам да из, Дала хьакхелла деций? Цун хьалхашка хье, цун дег тӀара Ӏа ца вожийта, цун хьалхашка хьай хӀама Ӏа ца дожийта, хьайна дезаш долаш да цхьа хӀама, цхьацца долаш да хӀама, цхьа хӀама дут-кх Ӏа саго, из цу саго де аларах. Хьайна Элча дукха везе, хьайна Даьла дукха везе, царна ца деза долаш да хӀама дита деза, цар де яха долаш да хӀама хьаде деза. Адам Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, йийца варг воацаш, цу Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар веса долча 23 шера дукха вонаш нийсъеннай-кх. ХӀанз вайна, мехкахошта, масал хургдолаш, адам лоацца царех цхьацца моттигаш хьоайе вайна. Пайхамара сесаг Ӏайшата, радияллахӀу Ӏанхьа, Элчанга хаьттад, Ухьуде чӀоагӀа хало ма кхаьчай Элчанга. Из ювцаш, из да дац вай дий. Элчанга Ухьуде чӀоагӀа хало кхаьчай, багара церг кагъяь, юхь тӀа чов яь, баьккха болаш бола къоагаш чу а кхийтта, чӀоагӀа хало тӀакхайкхай цо. Из ди, Элчанна тӀакхаьча долаш да, из Ухьуде тӀом беча хана из ди хала пайхамара мишта хиннад ха а ховш, Ӏайшата хаьттад, цу Ухьудал хала долаш да ди дена дий хьона, аьнна. Цу Ухьудал хала долаш да ди дена дий хьона аьнначул тӀехьагӀа Элчано цунга, Ӏайшатага, дийцад ТӀаиф яхача метте ше вахар. ТӀаиф яхача моттиге 65 километр Маккал гаьнахьа я из. ТӀаккха цу Хьижазе берригаш мохк бӀайха ма дий из, цу Хьижазе мехка эггара кӀезига, цхьа прохладный йолаш, салаӀа водар, шийла хиш доагӀаш, цхьа иштта моттиг хиннай из. ТӀаккха Къурайш тайпан болаш бола, Макка бахаш бола Къурайш тайпан наьха лаьтташ, гӀишлонаш хиннай цига чу. Цу ТӀаиф яхача метте даьхад Сакъиф яхача тайпа. ТӀаккха ший, хӀана аьлча пайхамар цига дӀаваха волаш вола ха малагӀа хиннай, эггара чӀоагӀа хьона Элчан оагӀув хьаллаьца волаш вола Абу ТӀалиб венна, пайхамара гӀончий хинна уллув лаьтта йолаш йола Хадижат енна, Ӏамул хьузни, гӀайгӀан шу да из, аьнна, пайхамара из цӀи тилла шу а хиннад из. Из оагӀув пайхамар дӀабаьнначул тӀехьагӀа цун га даккха саг воацаш, из цхьа висача хана Къурайш тайпан болаш бола уж мушрикинаш хьона, геттара майра а баьнна, пайхамара чӀоагӀа давлени чӀоагӀа яьй цар, пайхамар, Абу ТӀалиб Хадижат байча. А пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀаараваьнна цу Маккара дӀаводача хана, е вир бӀарзат, е инкалат хайна вац, хӀана аьлча цхьаннахьа кхыча мехка дӀа а ваха, орц деха водар аьнна хетар кхераш, гӀаш когаш Ӏолувзаш, Зайд ибн Хьариса, пайхамара из хьаийца лелавеш кӀаьнк хиннав, Зайд ибн Хьариса шийца волаш, гӀаш дӀаарабаьнна, Маккара арабаьнна, ТӀаифе дӀабахаб уж. Цу ТӀаифе даьха долаш да, Сакъиф яхаш долаш да тайпа, цар аьлий болча тӀавахав, цига баьха болаш болча наха юкъе, царна хьалха латташ бола аьлий болча тӀавахав пайхамар, царгара орц деха аьнна, е даӀват дӀакхайкадара тӀехьа гӀо де сона. Аьлий да шо, наха ладувгӀаш нах да шо, аьннача дош отташ нах да шо аьнна, орц деха тӀавахав из, царна юкъе, уж кхоъ мала хиннав аьлча, Ӏабду Ялили, МасӀуди, Хьабиб яхаш кхоъ хиннав уж, Ӏамр ибн Ӏумайр ас-Сакъафийчун дезал хиннаб уж, кхо воӀ хиннав уж. Пайхамара из царга къамаьл даьд, Къурайш тайпан, ди дӀакхайкадара духьале я сона, орцагӀ довла сона, гӀончий хила е даӀват дӀакхайкадара уллув овц сона, аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, вокхар цунна гӀо ца дарал совгӀа, хьо воацар кхы элча ваь, вайта саг воацаш хиннав из Даьла, аьнна, цхьанне аьннад, цхьаькхане цхьаькха аьннад, цхьаькхане цхьаькха аьннад, во къамаьл хьадаьд чӀоагӀа. Пайхамара из аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сона гӀо оаш даь деце а, со шоаш долча вена хинналга лочкъаделаш, из дӀахой Къурайш тайпан наха, тхона духьала гӀо деха, орц деха ваха вар хьо, аьнна, ниг чӀоагӀа бергба сона, лочкъаделаш из, аьнна, пайхамара из аьлча, цу цӀагӀара из Ӏоараваьнна валалехьа, шоай бераши, чулатташ бола лайи, кхалнахи тӀа а хийца, Зайд ибн Хьарисата из духьал лелхаш пайхамар лора а веш, яппараш еш, бӀеха къамаьлаш деш, во къамаьлаш деш, тӀой детташ, дӀаводаш волча наькъа хьадухьал отташ хьона, тӀой диттад цар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу наха тӀа а хийца уж нах. Зайд ибн Хьарисата духьал лелхаш, цар хьадетташ долаш дола тӀой когах деттар, ког кӀоажаш цӀежа диза пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Царех удаш, удаш пайхамари Зайд ибн Хьариса уж нах тӀехьа болаш, баха-баха, Ӏутбати Шайбати яхаш РабиӀата къонгаш хиннаб уж, цар беш хиннай комсий. Цар беш чуиккхав пайхамар, уж тӀехьара дӀабаьнна бац. Уж чуиккхача, цхьа Ӏийна йолаш шийла моттиг хиннай цига чу, пайхамара цу Ӏовдалча наха из тӀаоттадаь хӀама бӀаргадайна, шоаш Элчан моастагӀий боллашехь цу РабиӀата къонгаш, Шайбатази, Ӏутбатази, уж тӀехьа боагӀаш бола нах юха човхабаь, юха лелхабаь. Юхабаьха, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу комсий гаьна кӀал Ӏо а хайна, е дуӀаун машхӀур, е гӀордан долаш дола, е дуӀа даьд Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. Веза хинна вола Даьла, хьона гумаг вий сона укх наха леладеш дар. Хьога котбу аз сай гӀийла низ, сай боаца низ, сай кӀезига йолаш йола говзал, со наха атта хетар. Са оагӀув латта саг воацаш, со весандаь. يا أرحم الراحمين, къахетаме мел волчарел къахетаме вар ма вий хьо. أنت رب المستضعفين, кӀалбисачар, наха тоӀабаь, кӀалбитачар Даьла ма вий хьо, وأنت ربي, са Даьла ма вий хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. إلى من تكلني, хьанга дӀаволла воалл хьо, со Везан Даьла? إلى بعيد يتجهمني, сона цӀимхара бӀарахьежаргволаш вола, сона малав ца ховш вола хийрача сагага со дӀаволла воалл хьо, сона бирса бӀарахьежаш, соца моастагӀал долаш. Цунга со дӀаволла воалл хьо. أم إلى عدو ملكته أمري, е сона тӀа доал долаш, сол низагахь котволаш вола моастагӀчунга со дӀаволла воалл хьо, Везан Даьла, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Пайхамаро фу аьлар: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي, Веза хинна вола Даьла, е хӀама хьо эгӀазло ха сона тӀакхаьча деце, хьа эгӀазло сона еце, дӀахо новкъа дац сона, дӀахо мел дар, аьнна. Из бала котбир Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дуӀа цо даьчул тӀехьагӀа, дӀо Ӏутбати, Шайбати яхача цу комсашца цига уж беша бохкаш хиннаб уж, цу Пайхамарах къа а хийтта, шоаш цун моастагӀий бале, вале аьнна, Ӏаддас яхаш цхьа саг хиннав, царна чулатташ лай, насрани, христианин хиннав из. Вале аьнна, комсий гай долга дӀа а денна, дӀа а дехьа, дӀале, дӀавахаш къонахчо аьнна, из комсий гай долга дӀаденнад цо. ДӀа а ваха, вокхо из дӀакховдадаьд, Элчано комсий бурилг хьа а яьккха, صلى الله عليه وسلم, بسم الله الرحمن الرحيم аьннад. Ӏаддас цецваьннав. Фу къамаьл да Ӏа дер, аьннад, дий хьона, укх мехка бахача наха оал дош мичад из, аьнна. ТӀаккха хьо малув, аьннад. Со иштта Ӏаддас ва, аьннад, дий хьона, насрани ва со, христианин ва со, аьнна. Мичара ва хьо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Найнава яхача юртара ва со, аьннад цо. رجل صالح، عبد صالح ваьхача юртара вий хьо, аьнна. Дика къонах ваьхача юртара вий хьо, Юнус ибн Матта ва, аьннад цо, хьона сенах вовз из, аьнна. Цу Ӏаддасо. Цигача Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Юнусах лаьца Къуръан аят, сурат Юнус тӀара Къуръан аят дийшад Пайхамара, из цу Ӏаддаса, вокхо хьона Элчан барташ доахаш хьона ӀотӀаветталуш, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна, иштта иман диллад. Из кӀезига дувцар цхьа хоза доландаь, кӀезига дӀадаьхадир аз, из Ухьудал халагӀа хиннад сона из, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу ТӀоифе вахачул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀа болаш бола оагӀув Абу ТӀалиб, Хадижат дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цар гӀо ца дарал сох, иштта ирча ваьккха, уж Ӏовдала нах тӀахийца, ше цигара эккхаваь юхавайтар дий, Ухьудал халагӀа дар сона из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьла салам баркал. Цу Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, сий даьрегӀа, цун, عليه الصلاة والسلام, суннат лорадаьрегӀа долда вай. Амин. Даьла салам. Адам, укх программаца хоттаденна доацаш, мехкахоша цхьацца хаттараш дайтадар вайга. Цхьа вай бусалба йишийра хетташ, хьалха, дукха хьалха, чӀоагӀа хало нийсъеннар шийна, йоах цо, цӀагӀара хӀама вожкъаь, дукха са бохам, дукха хӀама вожкъаь, тӀаккха хӀанз цхьа Даьла къахетамца кӀезига паргӀато кхаьчай сога, йоах, хӀаьта цу хӀама вожкъаь волча сага къинтӀера яла могац сона, йоах цо, дег чу хьо васер бахьане цо. ХӀанз цу сага, хӀама вожкъаь волча сага мала Ӏазап хургда, йоах, Ӏаламнаха къематдийнахьа, цун къинтӀера ялар дика да сона, тожа да сона, цу хаттара жоп да, йоах. Из къоал яхаш да, къоал саго, сага хӀама дахьар къоал дар, из доккхагӀа долаш долча къинойх къа да из. Къиной зӀамига а хул, доккха ма хулий. Хул да. ДоккхагӀа долаш долча къинойх кабаираш дий, царех да къоал дар. ТӀаккха Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Къоал деш волча саго къоал дергда ма дац, из къоал деш воаллача хана из иман дилла а волаш, аьнна. Дала иман дӀадоаккх цун дега чура. Бусалба, бусалба ва из, но муъмин вац из, муслим ва из. Из къоал деш воаллача хана Дала цун дега чура иман дӀа а доаккхаш мара къоал дергда ма дац цо. Из къоал деш воаллача хана иман дилла вац из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из къоал даь волаш волча саго, из ший яхьа йолаш йола хӀама дӀаяла еза, дӀаяла еза, саг къинтӀера ваккха веза. Нагахьа санна из цӀайоагӀаргьяц аьнна дог дилла из кхалсаг яле, кхы цу яхьача хӀамах ше тийша, ДӀахо мел дисса вахар, лелар деце хьона, дӀакъинтӀера яьле, дитача гӀовла я цун из, но из къоалдаь волаш волча саго ший даь къоал цу кхалсагага юха дӀадала деза. ХӀана аьлча къоал саго сага хӀама дахьар, бусалба наьха общий хьакъ тӀакхийда къоалдаьча хьожадар, эггара халагӀдар из да. ХӀана аьлча пайхамара, Дала Къуръан чу йоах: «ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة». Бусалба наьха общий казна тӀара, бусалба наьха юкъара дола хӀама. Цар юкъара долаш дола хӀама тӀара къоалдаь хьона, из чудихьа волаш вола саг кхоана къематдийнахьа из дихьа долаш дола къоал ге доалаш, лоам миссел дозал Дала из хьадеза, цо дихьа долаш дола къоал, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, бежан дихьа дале, из бежан лоам миссел хьона деза долаш, цо гӀарчӀа Ӏокагваь волаш, из ге делла, цо хьекхаш болча мухьах хьона, цунах хало хулаш, махьшар из етт ге белла воагӀаргва, из етт цо бихьа бале, устагӀа бихьа бале, иштта хьона из беза баь, цо хьекхача мухьах хало йолаш иштта воагӀаргва из, аьннад, инкале хьаеле иштта воагӀаргва из, аьнна. Цудухьа саго сага хӀама дахьарал доккхагӀа да цхьан саго бусалба наьха юкъара долаш дола хӀама дахьар. Из дале, вож дале, доккхагӀа долча къинойх къа да из. Цу саго из ше даь долаш дола къоал цу кхалсагага дӀадала деза, из къинтӀера яккха еза цо. Нагахьа санна из цӀадоагӀаргдац аьнна хьона дале, цу кхалсага из къинтӀера ялар дикагӀа дар цунна, къинтӀера ялар дикагӀа дар. ХӀана аьлча, РифаӀат ибн Зайд яхаш пайхамара венна цхьа лай хиннав. Цунца хоттаденна хьадувцаргда аз, Хайбар яьккха цӀабоагӀаш хиннаб, Хайбар яхаш жугтий цхьа город хиннай из. Цу хана, йоах, дошо а даьккхинцар оаха, дото а даьккхинцар оаха, тхога кхаьчар яа хӀама тӀадувха барзкъа, дӀа цӀагӀа лоаттадеш йола хӀамаш яр, трофей йолаш тхога кхаьчар. Иштта тхо цӀадоагӀаш латтача хана Вадил Къура яхача метте салаӀа Ӏохайшар тхо, йоах. А пайхамара, из хьадис дувцар Абу ХӀурайрата. Пайхамара совгӀата венна лай вар, йоах, РифаӀат ибн Зайд яхаш. ТӀаккха беррига салаӀа Ӏохайшача хана, дӀа инкал тӀара талсаш йий, уж хьаийца цу чу копаться де, цу чу хӀамаш ший леха эттав из. Из РифаӀат ибн Зайд гӀазот баха боагӀаш ма бий уж. Мичара боагӀа ца ховш, теха Ӏоццаьккха дий стрела. Из теха-теха меттахь кхийтта, цу сахьте са дӀадахар цун. Из цу юкъе хиннача, из хьадис дувцача Абу ХӀурайрата цар йоах: «هنيئا له الجنة، هنيئا له الشهادة». ШахӀид волаш велар из, ялсмале хьанал я цун, аьнна, оаха аьнначул тӀехьагӀа пайхамара аьлар тхога, йоах. «كلا», ма ала иштта, аьнна, аьлар, йоах. «والذي نفس محمد بيده», Мухьаммада дегӀ бе долча Даьлах дув буъ аз. «إن الشملة لتلتهب عليه نارا أخذها من الغنائم يوم خيبر لم تصبها المقاسم». Хайбар яьккхача хана бусалба наха хьадаьккха долаш дола цу трофей, из пайхамара наха дӀа-хьа екъалехь, бусалба наьха юкъара долаш дола рузкъан тӀа а кхайда, гӀовтал лочкъаяь хиннай цу РифаӀат ибн Зайд яхачо. Из цо лочкъаяь йолаш йола, ма алалаш цунна, из шахӀид волаш веннав ма алалаш, е ялсмале хьанал я ма алалаш, аз Даьлах дув буъ шоана, аьннад цо, цо уж бусалба наха юкъе юкъара долаш дола, из рузкъа дӀа-хьа декъалехь Ӏокхайда хьаийца йолаш йола, из гӀовтал цунна тӀа а ювхаш, жожагӀатен цӀера оалбувлаш цунна тӀа йоагаш ма йий из, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цунна тӀа йоагаш ма йий из. ТӀаккха пайхамара из аьлча, цо мо кхы а хӀамаш хьаийя хиннай цхьацца болча наха. ЦаӀ вера, йоах, дий хьона, дӀа маьчех долаш дола бат хӀара дахьаш. «Я РасулаллахӀ, хьаийцаяр аз ер», аьнна, Ӏайилар, йоах. ТӀаккха хьона шоллагӀа вера, йоах, ши бат хӀара дахьаш. «Хьаийцаяр аз цу тӀара», аьнна. Пайхамара из, صلى الله عليه وسلم, ше хьаийцачул тӀехьагӀа: «شراك من نار أو شراكين من نار». ЖожагӀатен бат хӀара, е жожагӀатен ши бат хӀара, аьнна, иштта аьннад цо цох. Цар из хьадаларах кӀалхарбаьннаб уж. Из гӀовтал лочкъаяьр, из гӀовтал тӀа а ювхаш, жожагӀатен цӀера оалбувлаш цунна тӀа йоагаш ма латт из, шахӀид ва аьле ма алалаш из, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа бусалба наьха юкъара долаш дола хӀама дахьар а иштта кхераме да, сага, частный цхьан сага хӀама дахьар а доккхагӀа долча къинойх къа да, цу къоалдаь волаш волча саго е дӀадала деза из, е къинтӀера ваккха веза из. Нагахьа санна из цӀадоагӀа доацаш дале, цох тийша хӀама деце, из кхалсаг къинтӀера ялар, цунна дикагӀа да из къинтӀера ялар дикагӀа да. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Цунца цхьана хоттаденна аьлча, цхьа момент хьаергьяр аз. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏохайна вагӀача хана ший асхьабашка хаьттад цо: «أتدرون من المفلس؟» Муфлис малув хой шоана? Муфлис яхар Ӏарбий меттала дукха хӀама леладаь, рузкъаш, базараш лелаяь, масса долча хӀамах ваьнна банкрот ваха саг ва из. Декхарийла ваха. «أتدرون من المفلس؟» Муфлис малув хой шоана аьнначул тӀехьагӀа асхьабаша шоаш кхетадеча тайпара муфлис яхача дешана таӀриф даьд, объяснени яьй пайхамара. «إن المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Ва Даьла элча, тхона юкъе муфлис оал валла ахча а доацаш, цхьаккха хӀама йоацаш волаш волча сагах, массадолча хӀамах ваьнначох оал къаьначул тӀехьагӀа, пайхамара ше вийцар из воацилга да алар духьа, из вац аз вувцар, аьннад пайхамаро. إن المفلس من أمتي, бокъонца волаш вола, банкрот ваха, ший мел долча диках ваьнна волаш вола, са умматах волаш вола банкрот вахар ва шо, аьннад, муфлис. إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дуккха тийна сагӀа долаш, закат долаш, кхаьба марха долаш, дуккха дика хӀамаш долаш воагӀаргва шоана из. Но цунца цхьана цхьан يأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دم هذا. ДӀачун йода цӀи тӀакхелла, укхун цӀий Ӏомохкадаь, дӀачун хӀама теха, цхьаькханен, цхьаькха тийшаболх баь, дуккха наьха хьукъукъаш доахкаш воагӀаргва из. Даь дуккха дикаш хургда цун, наьха дӀадала дезаш хьукъукъаш хургда цун. Дала хьабоалабаь хьаоттабергба, декхар доаллаш бола нах хьабувла аьнна хьалхашка оттабергба, наха шоай хьакъ дӀадехаргда. Хьадааргда шоай хьакъ. Цхьан кепайкех саг къинтӀера варгволаш дола ди дац из. Хьадехаргда полном мере шоай хьакъ. ТӀаккха дӀадала доацаш висача, укхо ше кхаьба марха дӀалургда, ламаз маьл дӀалургба, закат дӀалургда, деррига ший дикаш дӀалургда цо царна. Из дӀаденна ваьнначул тӀехьагӀа хьацӀенвенна цу воаллаш декхар дӀадехаш бола нах кхы а биса хуле, أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Цар даь долаш дола къинош хьаийца, укхунна хьатӀатайса, тӀаккха жожагӀате чукхоссаргва из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ший наьха хӀама дехьа волаш вола саг вий, из кхалсаг къинтӀера цунна ца йоале, кхоана къематдийнахьа ламаз деш, марха кхоабаш, цхьа хӀамаш леладу хургма дий цо, из ший хьакъ дӀадеха кхалсаг къематдийнахьа хьаоттае, цу хьалах кхера веза из, тахан дӀадала деза цо из, или къинтӀера яккха еза цо из. Даьла раьза хилва, баркал, Адам. Даьла раьза хилва. Адам, цхьаькха мехкахоша дайта хаттар дар, ер вай бусалба йиша хетташ, пӀаьраска бийсан синош чуух аьнна хезад сона, йоах, цу хьалха денз дувцаш, тӀаккха из нанас кхелхар йоах, цун тӀера сагӀа тела аз хӀара пӀаьраска бус. ТӀаккха кашамашка ухар со, йоах, зерате. ХӀанз из кашамашка зерате яхар, из мишта да аьнна хетташ яр ер, цхьаькха моттиг яр, из ший са даьннача цӀагӀа ух из са, йоах, цу чу е сагӀа телаш метте доагӀаргда из са, из белгалде сона яхаш яр. Эггара хьалха сагӀа дий, эггара хьалха сагӀа, хьо миччахьа вале а, Ӏа дӀаденна долаш дола сагӀа, цун венначоа цунах пайда хул. Пайхамар волча цхьан саго тӀа а вена: «يا رسول الله, ва Даьла элча, إن أمي افتتلت, са нана цӀаьхха елар из. Вал васкет де кхийна дац цун, цӀаьхха елар са нана. Нагахьа санна, وأظن إن تكلمت, цо нагахьа санна из къамаьл хьаде цун аьттув хинна баларе, из еллехьа, шийна тӀера сагӀа ле аьнна аргдар цо. أفينفعها إن تصدقت عنها, аз цунна тӀера сагӀийна хӀама лой, цу са еннача наьнна пайда хургбий цох?» аьнначул тӀехьагӀа, «نعم, хургба», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. СагӀа хьо цӀагӀа вале, арахьа вале, хьо миччахьа вале, укх дунен йиъ меанге Ӏа хьай веннар дагалаьца сагӀа делча, цу венначунга цунах маьл хул, цунах пайда хул. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар, венначун сага са, цу са даьннача цӀагӀа е из ваьхача метте чудоагӀа яхаш, цо хетташ долаш дола хаттарах шариӀатагахь цох бух болаш дена цхьа хӀама дац. Бух болаш дена хӀама дац, са чудоагӀа аьнна, е хьадис дац, е Къуръан аят дац. КхоалагӀдар, кхалсаг зерат де, кашамашка зерат ахар. ХӀа, кашамашка зерат де ахар, из маӀанах веннача сага зерат де вахар, из Ӏаламнаха иттифакъ, барт тайна, из суннат хилар сацад. МаӀанах зерат де вахар. А кхалсаг кашамашка зерат де, байнача наха кашамашка зерат де ахарах, цунах Ӏаламнаха бекъабенна шоай мнени йийцай цар, хӀанз ШафиӀий мазхӀабах из кхалсаг зерат де яхар карахӀат лаьрхӀад, хьарам дац из, карахӀат да из. КарахӀат, я? КарахӀат. Ца ихача дика, ца дича дикагӀа дола хӀама да карахӀат. Из санад цар сабар кӀезига да, уж белха дий хьона, царна кхалсаг цул совгӀа ший дукхагӀа цӀагӀа ягӀа езаш, араяьнна лела езаш яц кхалсаг, цӀагӀа ягӀа езаш. Нагахьа санна из венначоа хьона дуӀа де йоале ший цӀагӀа дой, венначоа сагӀа де, сагӀа дала из йоале ший цӀагӀа цо дӀалой, из дуӀана, сагӀана маьл цунга хургба, цунга кхоачаргба, тӀаккха нагахьа из карахӀат да из кхалсаг яхар. Цу кашамашка яхар карахӀат да. Нагахьа санна из дукха ухе, Даьла наӀалта кӀал йода из. ХӀана аьлча, пайхамаро Абу ХӀурайрата дувцача хьадисагахьа: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارات القبور», аьннад пайхамаро. Дала, Абу ХӀурайрата, Даьла элчано наӀалт аьлар, наӀалт аьнна долаш дола къа Даьла эгӀазвахав аьнна дале, е наӀалт аьнна долаш дола къа дале, е жожагӀате гӀоргва аьнна долаш дола къа дале, уж доккхагӀа долча къинойх лоархӀ Ӏаламнаха. Цудухьа Элчано наӀалт аьнна долаш дола къа, доккхагӀа дола къа да, Даьла Элчано наӀалт аьннад кашамашта дукха зерат де ухаш бола кхалнаха. Да, яханза яг йоацаш яле, да, шера цкъа яха аьнна хӀама дац, но дукха ах йолале Даьла наӀалта кӀалгӀоргья из, цох лораелча бакъахьа я. Хьарам да вай ца оале, из карахӀат да аьлча, цӀагӀа Ӏийча дикагӀа да кхалсаг. Кхалсаг цӀагӀа Ӏийча бакъахьа да зерат де. ХӀаьта яхача беса адам яханза яг йоацаш, сагот денз моттиг хилча, хӀаьта яхача беса ший моттиг варежа, ший декхараш хьу дӀахьуде, моттиг варежа хилча. Махьрам уллув волаш яха мегаргья тӀаккха дийна. Адам мехкахоша дайтац хаттар дар, маьждига уллув даха тхо йоах зӀамсаго, цу маьждига царна дог хоттавар, царна чам хилар бахьан юхе хьадехка Ӏохайшад тхо йоах цо. Амма бакъда, цу маьждига микрофонаш чӀоагӀа хилар бахьан, берашта, тӀаккха азан деча хана ма вахийха шоана из къоастам долча хаза дезача тайпара шахӀадат, де акбар хьа ца хазар бахьан чӀоагӀа новкъарле хул тхона йоах. ХӀанз из микрофон дӀашортаргья аьнна, аьнна, е хьачӀоагӀъя аьнна, аьнна, е кӀезига дӀа-хьа йистер яккха аьнна, аьнна, къа хулаш хӀама дий йоах, иштта ала йиш мегаш дий из, йиш йолаш дий из? Къа хулаш хӀама дац, азан яхар Ӏибадат ма дий из. Азан яхар ламаз ха хьаэттай аьнна, ламаз ха хьаэтталга наха дӀахайтар да из азан. Да. Ламаз ха хьаэттай шоана аьнна, нахага дӀахайтар да из азан. Из азан Ӏибадат да. Ӏибадат да из, поклонени я из. ХӀанз цхьайолаш йолча маьждигашка Ӏооттае латташ, аьла, запись я. Муаззин вац из кхайкаш вар. Запись я латташ ший компьютер, ший хана кхайка аьнна, компьютер йолаш, латташ ший запись я компьютере. Из е азан лоархӀаш дац шарӀангахь, е Ӏибадат лоархӀаш дац. Муаззин, азан деш волаш вола саг, ният хила ма дезий Ӏибадата. Ният хила ма дезий, дий хьона. Ният доацаш хилча Ӏибадат мегаш мичад, дий хьона. ТӀаккха азан сахьихь хилар, из азан моллал кхайкар дий, из мегаш хилар цун ший шурутӀаш да. Азан муаззин моллал кхайкаш вола саг бусалба саг хила веза. Кераста саг азан лоархӀаш дац, бусалба саг хила веза. ТӀаккха дӀо компьютер бусалба аргда цох, кераста аргда цох, азан мича хул из. Моллал кхайкаш вола саг бусалба саг хила веза муаззин. Сакхетача ваьнна хила веза, ворхӀ шерга кхаьча, цул лакха ха яьнна волаш вола саг сакхеташ хила веза. КхоалагӀдар маӀа саг хила веза азан деш волаш вола саг. Кхалсаг азан, бокъо яц азан де кхалсага. ДиълагӀдар ترتيب كلمات الأذان, азан дешаш дий, ший хьадаьхкача тайпара, суннатага хьадаьхкача тайпара, хьалхардар хьалха долаш, тӀехьардар тӀехьа долаш, переставлять де йиш яц уж азан дешаш, ший Элчан суннатага гӀолла хьадаьхкача тайпара, иштта хьона уж дешаш ала деза, кхоалагӀдар цу дешашта юкъе валаъ хила деза. Валаъ яхилга фуд, цхьа дош аьнначул тӀехьагӀа временный промежуток йоккха ца хулаш, шоллагӀдар оала оалаш. Иштта хьона хила деза, и оаз айяр хила деза. ТӀаккха суннат долаш долча хӀамаех муаззин, моллал кхайкаш волаш вола саг оаз хоза хила еза, сикъат, тешаме хила веза, тешаме волаш вола саг хьанехк оаз хьахезача, да, ханал хьалха кхайкаш вац из, тешаме, Даьлах кхерар долаш, тешаме волаш вола саг ва из, из азан деш вале, из ламаз ха яьнналга хов аьнна, уж шурутӀаш, хӀанз вай хьадувцаш дола уж шурутӀаш, уж суннат долаш дола хӀамаш азанагахьа, кийчъяь латташ йола компьютергахьа вӀалла тарлуш дий уж. Цудухьа из компьютер моллал кхайке, азан саго де деза. Сога хаьттача, уж компьютераш дӀаяха а яха, шоай кад ӀотӀаоттабаь микрофон йолаш муаззин дӀакхайкадар дезагӀа дар из, дикагӀа дар из. ХӀана аьлча, Пайхамаро Абу СаӀидин ал-Худрийга дийца къамаьл да-кх. Абу СаӀид Худри хьалла арахьа дӀа а ваха, ший жа доаржадеш лелаш саг хиннав, цӀавар кӀезига долаш. Даиман цу аренца, жеца чам болаш, дий хьона. Пайхамара аьннад цига, صلى الله عليه وسلم: «إني أراك تحب الغنم والبادية». Сона бӀаргагу хьо аре жа а дезаш. Цигахь са долаш бӀаргагу сона хьо. «فإذا كنت في غنمك أو باديتك». Хьо хьай жен юкъе волча хана, хьо аре ара волча хана, вӀалла кхы саг цига веце, хьо е жа мара хӀама яц цига, шаьра аре я цига чу. «فأذنت للصلاة», хье моллал кхайкача хана, «فارفع صوتك بالنداء», кхайкарца оаз айелахь, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хье цаӀ мара вац хьона, ламаз ха эттай, жа а мара дац цига, шаьра аре я. «الله أكبر», аьнна, оаз хьалъайя, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Сенна аьннад из? «فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن إنس ولا جن ولا شيء». Муаззина оаз дӀахозарг ма яц адама, жина, кхыдолаш долча, са чу ца доалаш долча хӀама дӀахозарг ма яц. إلا شهد له يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа цар тешал деш мара, хьанехко азан деш хезар тхона, аьнна. ТӀаккха иштта из деза из азан хилча, муаззин дӀакхайкар дикагӀа деций, уж микрофонаш дӀаяха-яха. ТӀаккха хӀанз иштта ӀоягӀача тайпара, иштта густонаселённый моттиге маьждиг дагӀаш хилча, из запись яь йолаш йола, из латташ хинначул тӀехьагӀа, из кхайкаш хилча, ара латташ вола шин саго къамаьл дӀа-хьа деш хилча, хьа ца хозаш, иштта чӀоагӀа я из. ДӀалегӀаяй аьнна новкъа дац, дӀалегӀаяй аьнна харцахьа дац из. Саг хала дӀатхьовсаш бер хул, хала волаш унахо хул. Иштта хьона, хьо, масала, цхьан юрта кхайкаьчул тӀехьагӀа 10 километр гаьна уллаш йолча юрта дӀахоза а хозаш из хилча, наха новкъарле хул цо из легӀаяй аьнна, цунгахьа къа дац. Но дикагӀдар фу дар, микрофон Ӏооттаяь, ший муаззин дӀакхайкар, из дикагӀдар. ХӀана аьлча, Ӏибадат да из, цунгахьа ният долаш хьадеш дола Ӏибадат да из, дикагӀа да из. Цул совгӀа, из компьютер, запись яь латташ йола компьютер. Цун моллагӀа хӀама замкнуть деча метте, Ӏуйранна деш долаш дола азан маьркӀажа ламаза хана дергда цо, масала, маьркӀажа ламаза хана «الصلاة خير من النوم» яхаш из латташ хуле, Ӏуйранна деш дола азан маьркӀажа ламаза деш хургда, е цо замкнуть дой, ханал хьалха дергда, е ханал тӀехьа дергда, тӀаккха хувца ма лой из, дий хьона. Муаззина дӀакхайка веза тешаме волаш вола саг. Из дикагӀа да, легӀае аьнна хӀама дац, легӀае йиш бакъахьа я. Раьза хилва, Адам, баркал. Баркал хьона укхаза хьавара, Адам, хаттарашта жоп далара. АллахӀ раьза хилва хьона. Дала раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шун экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашаг лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.